untuk kita dapat meneruskan kehidupan kita, meneruskan perjuangan kita di dunia yang penuh dengan pancaroba, di dunia yang penuh dengan fananya. Mudah-mudahan dengan peluang dan ruang yang Allah Azza wa Jalla masih berikan kepada kita, kita dapat mempertingkatkan lagi iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, syukur di atas hayat dan juga nafas yang masih Allah pinjamkan kepada kita. Sesungguhnya perlu kita ketahui bersama apa kata Allah, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menjadikan hidup itu dan juga mati itu atas dasar menguji manusia. Setakat mana kita boleh bawa ahsanu amala di hadapan Allah Azza wa Jalla di akhirat kelak. Yang tiganya, kita syukur kepada Allah kerana kita terpilih untuk bersama-sama hadir dalam satu majlis yang agak meriah. Yang pada awalnya saya tidak mengetahui siapakah audiens, siapakah yang menyaksikan saya berceramah dan menyampaikan pengungsian pada pagi ini. Ternyata ada ikhwah daripada Indonesia. Subhanallah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Apabila saya mendengar Dr. Agus Sudarmaji tadi Pak Kiai memberi upacara sambutan pada awalnya, saya sudah mengingatkan pengalaman dan juga kenangan saya berada di Indonesia di Surabaya. Soalnya saya kuliah ni nang Surabaya iki. Ono wong Jawa iki. Ono dah. Okey. Okey, subhanallah. Mengingatkan saya berada di Wonokromo iki kayak. Jadi jazakumullah khair kerana memilih Masjid Darul Akhirat sebagai lokasi untuk menyebarkan semangat dan juga menyebarkan ilmu daripada antum semua, supaya kita serumpun menyebarkan lagi, menyemarakkan lagi semangat kita untuk kita membantu dan memberi sokongan padu kepada saudara kita di Palestin. Dan kita syukur kepada Allah, kita terpilih pada pagi ini untuk bersama-sama. Dan saya yakin, kami mohon maaf dah, kami si tahu lagi ni nak berbeza orang kita Indonesia ni orang Malaysia dah tu. Ni orang kita tu, ada orang kita situ. Ada lah. Ni orang kita tu. Nak madah kita tu, siapa nak madah lagi. Jadi apa-apa pun, alhamdulillah, apa-apa pun, mudah-mudahan Allah menjaga ukhuwah kita, Allah menjaga silaturahim kita, Allah menjaga hubungan kita sehingga ke akhirat kala insya-Allah. Dan kita syukur kepada Allah kerana kita terpilih pada hari itu untuk bersama-sama yang tidak seharusnya. Bagi saya tidak layak untuk saya berada di depan. Tetapi saya mengingatkan dosen saya, Prof. Muhammad Ali Aziz, MAG, menyatakan jangan nunggu kita bisa baru kita menjadi orang yang bisa. Tapi bisakanlah diri anda supaya anda dapat bisa menggapai masa depan, katanya. Senang ceritalah. Dia memberitahu kita harus bisa. Kapan sekalipun kita harus bisa menyampaikan, kita harus bisa menyebarkan mana yang kita ada. Mana yang kita boleh sampaikan, kita sampaikan. Jadi ini yang saya dapat semangat daripada Indonesia. Jadi ikhwah fillah yang mati oleh Allah Azza wa Jalla, seperti yang telah saya nyatakan tadi bahwasanya saya merasa agak kedil ketika saya berdiri di hadapan ini, sehingga kan kita ada Al-Fadhil Ustaz Luqmanul Hakim yang bagi saya berhak untuk menyampaikan kuliah pada pagi ini. Bahkan selepas ini ada guru saya sendiri, yakni Al-Fadhil Ustaz Serini Dahlan, juga guru saya yang akan menyampaikan setelah ini. Tapi saya mewakili beliau. Saya mewakili pemuda untuk menyampaikan beberapa perkara yang mungkin boleh saya sampaikan semampunya. Jika ada salahnya, mohon ada teguran dan juga nasihat daripada antum sekalian, insya-Allah. Apabila kita berbicara tentang Palestin, Allah Azza wa Jalla telah nyatakan dalam firman-Nya, sehingga akan dimulakan dengan ayat subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ila akhir ayat. Allah Subhanahu wa taala mulakan dengan ayat subhanallah, supaya kita memuji, supaya kita menyucikan nama-nama Allah Azza wa Jalla. Dan Allah menyatakan lagi kekuasaannya sehingga dapat memperjalankan hamba-Nya pada waktu malam yang mungkin berlakunya Isra wal Mi'raj di luar jangkaan seorang manusia. Allah jadikan kepada seorang hamba yang ia mempunyai
satu kredibiliti yang berhak untuk Allah jadikan ia bergerak pada waktu malam dan bersedia. Bulan Rajab tidak lain dan tidak bukan pasti akan digempar-gempurkan dengan peristiwa dan juga kisah tentang Isra wal Mi'raj. Jadi sesuai dengan bulan Rajab ini, ya, kita dianjurkan membaca doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Yang paling penting, wa ballighna Ramadan. Mudah-mudahan daripada keberkahan pada bulan Rajab dan juga bulan Sya'ban, kita dipertemukan oleh Allah Azza wa Jalla sehingga sampai ke bulan Ramadan kala insya-Allah. Jadi Allah memberitahu dalam surah Al-Isra ayat yang pertama menyatakan bahwasanya kepentingan yang perlu kita tahu daripada surah dan ayat ini adalah keberkahan yang ada pada Palestina. Sehingga Allah Subhanahu wa taala nyatakan allazi barakna haulahu. Allah memberkahi sekeliling Palestin. Al-Aqsa, Jerusalem. Memberkahi sekelilingnya atas dasar apa? Min ayatina. Sesungguhnya ini datang daripada kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah. Di atas apa segala sesuatu yang Allah jadikan di dunia ini semuanya atas dasar kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, bukan atas dasar kehendak apa yang ada pada diri kita. Sehingga kan dalam satu hal, sebab itulah kalau kita berbicara tentang penyatuan, yang perlu disatukan itu pada awalnya adalah hati kita. Hati kita. Baik buruk satu perkara itu semua datang daripada hati. Negatif ataupun positif satu perkara itu datang daripada hati. Bersatulah hati-hati manusia dengan cara untuk mereka menzahirkan semangat dalam mempertahankan Palestina, dalam mempertahankan kaum muslimin, dalam memberi sokongan kepada kaum muslimin tanpa lekang, tanpa kita lalai. Jadi Allah sudah memberitahu bahwasanya apabila Palestina ini sudah diberkahi, sudah dinyatakan Allah bahwasanya ada keberkahan di sekelilingnya, maka seharusnya kita berfikir bahwasanya kita berhak untuk mempertahankan Palestina ini. Tapi saya tidak akan mengungkai lebih berkenaan tentang Palestina kerana Bapak Kiai sudah menjelaskan dengan lebih detail berkenaan tentang Palestina sebentar tadi. Namun apa yang boleh saya ajak? Kami mohon maaflah menamandangkan kita orang Sarawak. Kami tu disuruh kelakar campur-campur macam tu, berbelit lidah tu. Oh ni pongan tu. Malam tadi kami orang baru meeting. Maaf ya campur-campur bahasanya ya. Mungkin daripada Indonesia tahu kami itu ya kami. Hujung bulan ini saya tabligh akbar di Malaysia. Hujung bulan depan, bulan Februari saya tabligh akbar di Sambas. Diundang ke Sambas. Itu pertama kali saya ke Sambas kerana keturunan saya juga dulu daripada Sambas. Jadi mungkin itu hanya sekadar untuk menjalin kasih daripada keluarga untuk mampir ke Sambas. Enggak nyangka dijemput sampai ke Sambas. Dan bulan 8 insya-Allah akan diundang ke Indonesia juga di Surabaya. Karena mereka kangen sama saya. Jadi kembali lagi kita bersama. Apabila kita bercerita tentang penyatuan, semestinya malam tadi saya meeting bersama dengan Persatuan Kebajikan Pelajar Islam. Dan kami pun membincangkan bagaimana kita nak membuat satu program yang boleh menyatukan hati-hati manusia supaya bersolidariti, memberi sokongan padu kepada Palestina. Jadi kita pun merangka bahawasanya kita membuat satu program yang mengumpulkan kaum muslimin yang ada di Sarawak ini dalam satu program pada bulan 3 nanti insya-Allah, mudah-mudahan dipermudahkan untuk kita mengadakan solidariti. Namun saya mencadangkan, meskipun sebenarnya solidariti ini tidak diadakan di semua negara. Malaysia, Indonesia ataupun se-Asia Tenggara mungkin mereka banyak melakukan solidariti ini. Tapi di Eropah mungkin ada yang tidak, mungkin ada yang buat. Di beberapa tempat ada yang buat, ada yang tidak. Namun ada satu saja kaedah yang menyatukan hati manusia, yang kita jangan terlepas pandang. Meskipun solidariti ini ada yang buat, ada yang tidak. Tapi ada satu saja kaedah yang diajarkan dalam Islam supaya kita menyatukan hati kita dan kita mendoakan kepada mereka setiap masa. Dengan cara apa? Berkunut nazilah. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badlit syamlahum wa farriq jam'ahum wa sati kalimatahum wa zadil aqdamahum. Kunut nazilah. Sebab itulah kita dianjurkan untuk kita kunut nazilah pada setiap waktu solat fardu. Salat fardu. Itu salah satu kaedah daripada Islam
untuk menyatukan hati-hati manusia dengan berkunut nazilah. Belum tentu solidariti itu dapat menyatukan hati-hati manusia, tapi dengan adanya kunut nazilah ini ya yang memberi semangat kepada manusia. Tapi belum ada lagi kami anggap apabila berkunut nazilah dalamnya juaklahnya gago bertakbir raya sik dah. Dalamnya juaknya gago bertakbir sik dah. Campur-campur bingung nyawa itu. Mana disuruh campur-campur bingung nyawa tu. Sebab saya pernah diundang di Selangor untuk ceramah. Ketika saya ceramah di Selangor, bahasanya pun bahasa Indonesia udah. Berbeli. Okey, jadi kalau bercerita tentang penyatuan Allah Azza wa Jalla, menyukai mereka yang bersatu hati, bersatu padu. Sehingga kan Allah nyatakan innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sehingga kan dijadikan kepada manusia apabila mereka bersatu padu di jalan Allah Subhanahu wa taala, mereka itu diumpamakan seperti bangunan yang kukuh. Bangunan yang kukuh. Bahkan dalam hadis pun hadis yang masyhur yang mungkin kita boleh dengar, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bukan maksudnya tidak ada keimanan, tapi kuranglah iman seseorang itu apabila ia tidak mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Ini salah satu cara daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada kita supaya apa? Tanamkan sifat cinta kita itu kepada saudara kita. Mohon maaflah, ibu cerita lebih. Kadang kita kalau cerita tentang mencintai saudara kita, nak buat sunnah Nabi pun susah. Bagaimana nak suruh orang untuk bersatu? Nak buat sunnah Nabi pun susah. Sekecil-kecil sunnah pun kadang susah nak dipolah. Contohnya apa? Nabi Madah kalau bertemu dengan saudaramu, maka tunjuklah wajah yang ceria. Tapi kadang inilah sunnah yang paling susah manusia buat. Bermasa muka, bak kata orang Sarawak menjus. Yo apa muka menjus lagi yo. Manyol lah. Bukannya manyol lah. Kadang inilah sunnah yang paling susah. Bagaimana hati nak bersatu kalau sunnah pun susah nak dibuat. Nak bertemu dengan sahabat. Meskipun seseorang yang kita jumpa tersebut ada hutang dengan kita, tetaplah senyum dengannya. 50k dia berhutang. Susah juga nak senyum. Tapi tetap juga Nabi mengajarkan kita supaya senyum meskipun ada masalah dengan saudara kita tersebut. Selama ia masih Islam. Bahkan orang yang bukan Islam sekalipun kita diajar supaya kita tunjukkan akhlak yang baik. Supaya mereka tahu bahawasanya Islam itu bukan Islam yang resis. Bukan Islam yang ekstremis. Daripada sifat yang sekecil-kecil perkara ini, sebab itu Nabi kata, jangan remehkan kebaikan. Jangan remehkan kebaikan meskipun hanya sunnah yang paling kecil. Dengan mengalihkan barang di atas jalan. Mengalihkan barang di atas jalan itu sunnah yang paling kecil. Tapi jangan diremehkan. Jangan diremehkan. Karena itulah menunjukkan tingkah laku seorang Islam di hati sanubari orang bukan Islam. Kadang, mohon maaf, Mek Madah. Kalau cerita tentang sunnah, waktu Maulidur Rasul saja, saya takut. Kalau kita nak mencintai Nabi, jangan bermusim. Jangan bermusim. Maulidur Rasul bagus, sallallahu ala Muhammad. Hari lain, diam. Hari lain, diam. Jangan bermusim. Mencintai Nabi itu setiap masa, setiap waktu. Bahkan kita dianjurkan pada setiap hari Jumaat, innallaha malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Ditekankan pada setiap hari Jumaat. Masih juga tak faham. Masih juga tak faham. Kadang jumpa dengan kawan beri salam. Bukan main beri salam. Tapi muka ya. Ya apa muka. Tak mandi nak senyum-senyum. Ya apa muka. Kadang beri salam. Assalamualaikum. Tapi muka, Assalamualaikum. Problem. Itu mempunyai patologi Muslim itu. Problem. Mempunyai problematika di dalam hati. Kalau sudah absus salam, sudah menyampaikan salam, Assalamualaikum, tapi wajahnya tak ceria. Problem. Meskipun ada rasa sakit dan berat di dalam hati, tetap dah tampil wajah yang ceria. Itu menunjukkan pribadi seorang Muslim yang baik. Sebelum kita nak bercerita tentang penyatuan. Sebab apa Nabi memberitahu bahwasanya tunjuk wajah yang ceria itu kepada saudaramu itu adalah sedekah. Kenapa? Coba bayangkan kalau kita menunjukkan wajah yang muram di hadapan saudara kita, apa akan berlaku? Apa akan berlaku? Contoh, saya memberi contoh. Kalau kita bertemu dengan saudara kita, Assalamualaikum.
Agak-agak apa berlaku? Orang yang menghadapi itu akan berfikir buruk. Betul? Sombongnya kamu, sombong amat. Ya. Akan berfikir buruk. Sombong, ada masalahkah dengan aku? Akan berfikir buruk. Kalau dah berfikir buruk, kata Allah apa? Su'uzon itu termasuk daripada dosa. Coba bayangkan kalau kita senyum. Manusia tidak akan mempertikaikan. Manusia tidak akan mempertikaikan. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Tapi jangan senyum sehari-hari. Itu bukan senyum sunnah, itu senyum gila. Nanti kadang ada yang mohon maaf memang ada. Kadang ada nama senyumnya senyum suntok. Tahu senyum suntok? Kadang ada orang, contohlah situasinya. Kadang ada orang, apabila senyum suntok, seorang contoh situasinya lah. Seorang Pak Haji berdiri depan tabung, ditegur oleh imam. Apabila ditegur oleh imam, imam negurnya, "Oh, Pak Haji, pahal tak berdiri depan tabung, yo." Ditegur oleh Pak Imam. Apabila ditegur oleh Pak Imam, Pak Haji ya pun jawab, "Bab kami tu nak amal sunnah Nabi." Sunnah Nabi apa? Dia amal kita berdiri depan tabung tu. Lalu dia pun jawab, "Kan Nabi ada senyum adalah sedekah. Jadi aku tu saya dah duit. Yang aku mampu bola senyum aja depan tabung tu." Kita rasa, ya senyum suntuk namanya. Senyum yang diajarkan itu hanya pada makhluk yang merespon. Senyum depan tabung, tabung merespon. Bahkan kalau berlaku pada komunikasi di antara Pak Haji dan juga Pak Imam itu, tidak akan datang lagi lah Pak Imam, Pak Haji itu datang ke masjid itu. Kenapa? Dihantar oleh Pak Imam pergi ke rumah orang gila. Jadi, itu situasi. Jangan jadi senyum suntuk. Senyum kita itu pada makhluk yang merespon. Makhluk yang merespon siapa? Tidak lain tidak bukan manusia. Kalau senyum depan binatang. Senyum depan binatang. Agak-agak binatang merespon? Respon. Tapi responnya tidak sama dengan manusia. Senyum depan biawak. Apa bolahnya? Dikobeknya kita. Senyum. Kobek. Senyum depan kerak, monyet. Apa berlaku? Ya responnya. Tapi kalau manusia tidak senyum di hadapan saudaranya dan tidak merespon, apa bezanya dengan binatang? Itu problematika yang ada pada hati manusia kalau bercerita tentang penyatuan. Jangan cerita tentang lebih. Saf dalam solat pun kadang lari. Kita dianjurkan, diajak supaya apa? Rapatkan saf. Rapatkan saf. Tapi kadang apabila ada sahabat kita, saudara kita coba untuk merapatkan kakinya ketika saf, makin jauh kakinya. Dia pun dah problem dah. Makinnya dekat, makinnya hanya lari. Makinnya dekat, pun orang benar-benar nak ngamalkan, rapatkan saf ya. Ahlan wa sahlan, guru dah. Apa ada Ustaz Sabini dah. Okey. Kalau cerita tentang saf, kalau kita boleh lihat dari realiti zaman sekarang, zaman now. Realiti zaman sekarang, kalau kita melihat dalam merapatkan saf, kalau orang yang faham, merapatkan saf itu penting dalam solat. Makin rapat. Kalau orang tak faham, mereka akan rasa geli. Kalau dalam bahasa Sarawak, hingga. Geli. Makin jauh. Makin dikepung, makin jauh. Makin dikepung, makin jauh. Ujung-ujung apa berlaku? Kangkang. Problem dah ya. Diajak pun susah. Gagal nak cerita tentang lebih-lebih. Kenapa? Karena Islam itu dilihat pada sekecil-kecil perkara pun, kalau ia termasuk daripada kebaikan, jangan diremehkan. Karena ia mungkin boleh jadi sebagai satu solusi penyatuan ummah. Itulah solusi penyatuan ummah. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan itulah ciri-ciri orang yang berjaya apabila ia dapat menyatukan hati manusia dan mengajak manusia ke arah kebaikan dan mengajak manusia supaya hindarkan daripada perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi hadirin ikhwah fillah yang mati oleh Allah Subhanahu wa taala, perlu kita ketahui bersama, solusi penyatuan ummah itu perlu datang daripada sekecil-kecil perkara. Jangan diremehkan. Jangan diremehkan. Kerana mungkin boleh jadi di atas penyatuan kita pada malam ini akan memberi penyatuan yang lebih besar kepada umat Islam di suasana, insya-Allah. Jadi mungkin saya tidak mahu untuk berbicara panjang kerana saya nak memberi ruang kepada guru saya sendiri yang Fadil Ustaz Samidi Dahlan
untuk meneruskan perbincangannya. Mungkin agak lebih gempak lagi daripada saya sendiri. Kalau nak lihat bagaimana didikan anak muridnya, lihatlah didikan gurunya. InsyaAllah. Maka daripada itu, mudah-mudahan apa yang telah saya sampaikan ini bermanfaat untuk kita bersama. Saya menyeru sekali lagi kepada ikhwah fillah supaya kita bersatu hatilah dalam agama Allah Subhanahu wa taala, dan kita sentiasalah berdoa untuk saudara-saudara kita di Palestin supaya mereka dilindungi, mereka dalam kesejahteraan dan mereka dalam kedamaian. Sebab apa berlakunya? Sambung lagi. Sebab apa berlakunya? Sambung lagi. Sebab apa berlakunya peperangan di Palestina pada setiap tahun? Karena apa? Karena nak memberi satu motivasi yang besar kepada kita. Kalau tidak berlakunya penyerangan kepada mereka yang di Palestin, kita akan jadi manusia yang leka. Kita akan jadi manusia yang tidak mementingkan saudaranya. Kita akan jadi manusia yang tidak memikirkan tentang persaudaraan. Innamal mu'minuna ikhwah. Jadi hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin itu saja yang boleh saya sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang baik itu datang daripada Allah, yang khilaf itu datang daripada apa yang telah saya sampaikan. Terima kasih sekali lagi kepada ahli jawatan kuasa masjid di atas jemputan, dan terima kasih juga jazakumullah khair kepada pihak rombongan daripada Aqsa Working Group dan juga ikhwah filah daripada Indonesia di atas silaturahim kepada kami yang berada di Sarawak ini. InsyaAllah mudah-mudahan dipermudahkan segala urusan mereka yang dalam perjalanan. Jadi saya tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.